Tällä viikolla päättyi Minne minä opastun karjalan kiele -kilpailu. Siihen osallistui ihmisiä Karjalan eri piireistä ja naapurimaastamme Suomesta. Suomis eli karjalainen Mauro Häkki on aina vuo ulkomuolainen osanottaja. Minä opastun karjalan kiele, kun se on minun tuotan radiedon kieli, se on minun oma kieli. Tahtosin malttua paista karjalaksi putille, ka nyköi pakisenta kirjoitan vähän karjalaksi. Kaikki dahkilbah yhtyi 6 hengiä. Nuori mannu heis oli 8-vuotihine Kirill Stelmach viskelyksäs pei. Minä on suuri piiri. Muamu tuottu, taksi villiö da sisr. Karjalan kielu minä opastun školassa. Se on yhden chuma kieli. Yhtyniekkojen keskes vie on 2 lastunastu, kostamuksalainen Aleksandra Lesonen da vuokki Niemen kylätalojen ruodai Julia Filippova. Jesuelchu Galina Vasiljeva da petroskoilainen Gennadi Cherepanov. Karjalas eläjäs minä tahtoin tiiä esi isien kildu. Minun mieles karjalan kielen maltu avutau pidie yhtyvyyttö omien juurinke. Vietimme, että olemme rubia valitsemaan voittajia, ja annamme kaikille pienet magiat lahjat. Vie yksin videon työnti Suomessa eläi karjalainen Maura Häkki. Hän sai lahjaksi omamo lehteen PDF-tilavuksen puoleksi vuottu. Kiitämme kaikki, ken on yhtynyt meidän kilpaan ja vuotamme uusia pidoloja. Pysykkiä karjalaisinu, paisko karjalan kielellä.